อาตมาขอแสดงความยินดี ในการมาของท่านทั้งหลายสู่สถานที่นี้ เพื่อแสวงหาสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ First of all, I'd like to express my delight that all of you have come here to this place in search of what we call Dhamma. และขอทำความเข้าใจพิเศษเล็กๆน้อยๆ2เรื่องคือการที่ใช้เวลา6 น.เวลา5 น.อย่างนี้ Let's take a little time to consider a few miscellaneous matters, such as the fact that we're using this world of 5 a.m. และท่านต้องเดินมาเป็นเวลาเป็นเกือบ2 กิโลกว่าจะมาถึงที่นี่ผมไม่ได้ยินครับก็และท่านต้องเดินจากเซ็นเตอร์มาถึงที่นี่เป็นระยะทางร่วม2 กิโล And then the fact that you must walk here from the meditation center, which is a distance of about 2 kilometers. เวลา5 น.อย่างนี้เป็นเวลาเหมาะสมที่จะศึกษาธรรมะให้รู้เรื่องที่มันลึกซึ้งเพราะเป็นเวลาที่จิตใจเริ่มเบิกบาน The world of 5 a.m. is a fitting, appropriate time for studying the Dhamma, for studying profound things. This is because the mind is not yet full or crowded with things. อย่างดอกไม้ในป่าทั่วๆไปก็เริ่มบานเวลานี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้เวลาอย่างนี้คือมีจิตใจเหมาะสมที่จะทำหน้าที่หรือทำงานที่ละเอียดที่ลึกซึ้ง Most of the flowers in the forest bloom or blossom around this time, and the Buddha awakened under the Bodhi tree at this time. There are certain things about this time of day that are fitting for a blossoming, a waking up to the way things are, to seeing things as they really are. กล่าวอีกอย่างหนึ่งก็ว่าจิตกำลังว่างเหมาะสมที่จะเติมอะไรลงไปได้มากๆถ้าเป็นกลางวันสายเสร็จแล้วมันก็เต็มไปแล้วเราจงรู้จักใช้โอกาสในขณะที่จิตมันยังว่างและเหมาะสมที่จะรับอะไร The mind is free or void. At this time, the mind hasn't yet been cluttered with all kinds of things, and so it's able to receive a great deal of new information and experience. Unlike the mind of, say, the late morning or the afternoon, which is no longer void or free, but is all cluttered up with extra and too much stuff. So it's important to know how to use this time when the mind is void, free, and when it's fit for understanding things deeply.
ขอให้ท่านทั้งหลายพยายามใช้ชั่วโมงนี้5 น.นี้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดเป็นธรรมเนียมตายตัวว่าในหมู่พุทธบริษัทภิกษุสามเณรในเมืองไทยเนี่ยกำหนดเวลา5 น.เป็นเวลาที่ตื่นขึ้น ศึกษาธรรมะเป็นพิเศษคือเป็นธรรมเนียมทั่วไป So please try to make the most of this hour, this time at 5 a.m. This is an ancient tradition in Buddhism. The monks and novices wake up at least this early in order to use this special time of day to study Dhamma, to see things fresh and new in ways they haven't seen before. This is an old tradition in Buddhism to make use of the world of 5 a.m. ถ้าท่านได้พยายามกระทำจนเป็นนิสัยก็กล่าวได้ว่าได้กำไรเวลามาอีก1 ชั่วโมงเวลาพิเศษที่สุดอีก1 ชั่วโมงให้แก่ชีวิตทุกวัน If you're able to do this, then you'll get the highest profit from this hour. It's like we've added a whole extra hour to our life by making use of this very special time of day. สำหรับการที่ต้องเดินมาที่นี่ก็ให้ถือเอาประโยชน์พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือไม่ใช่เพียงแต่ morning walk อย่างเดียวแต่ว่าเป็น morning walk พิเศษคือการฝึกการเดินโดยไม่ต้องมีผู้เดินฝึกการเดินโดยไม่ต้องมีผู้เดิน And then the fact that you have to walk over here to hear the talk, there's more to this than just taking a morning stroll. But there's something special about this. This is a time to train in walking without a walker. We're not merely walking over here just to get here, but we're using this as an opportunity to train in walking without a walker. เป็นการฝึกบทเรียนที่สูงที่สุดอยู่บทหนึ่งคือจิตใจร่วมกันกับร่างกายและทำอะไรลงไปโดยปราศจากความคิดว่าฉันทำโดยปราศจากความคิดว่าฉันทำร่างกายจิตใจทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งโดยปราศจากความรู้สึกว่าฉันทำ This is the highest kind of activity in which the body together with the mind act, and they act without the thought or feeling that I act, that I am acting, I am doing this. Just merely the body and mind together functioning naturally to do the necessary activity without any thought or feeling of I do it. บทเรียนนี้จะขยายไกลออกไปถึงว่ามีการกระทำแต่ไม่มีผู้กระทำมีการกระทำโดยไม่ต้องมีผู้กระทำทุกอย่างทั้งชีวิตเลยนั่นบทเรียนใหญ่คืออันนั้นเดี๋ยวนี้เป็นบทเรียนน้อยๆ เพียงแต่ว่าการเดินก็ฝึกซะก่อนว่าเดินโดยไม่ต้องมีตัวผู้เดินขอให้ตั้งใจทำบทเรียนนี้ดีๆจะนำไปสู่บทเรียนสูงสุดที่ว่า
มีการกระทำโดยไม่ต้องมีผู้กระทำThis lesson then can be extended and spread until it becomes acting without an actor or doing without a doer, which is the highest possible lesson. The greatest lesson there is to be able to do without a doer, to act without an actor. The lesson we're using here is just a small one, a starting point, walking without a walker. But if we learn to practice this simple little lesson, then we can expand it, increase it, until it becomes the highest lesson of acting without an actor. มันจะไปไกลจนถึงกับพูดว่ามีชีวิตโดยไม่ต้องมีผู้มีชีวิตมันเป็นคำที่ประหลาดแต่ว่าอาจจะเข้าใจได้ในอนาคตมีชีวิตโดยไม่ต้องมีผู้มีชีวิตAnd this can be taken to the point of living life without anyone who lives. You may not be able to understand this right now, but eventually you should be able to know what it means to live without someone who lives. ทั้งหมดนั้นเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาคือมีชีวิตโดยไม่ต้องมีความรู้สึกว่ามีตัวตนหรือของตน All of this is the heart of Buddhism. That is to live, to have life, to have all the things in life without any thought or feeling of someone who owns the life, of someone who is the life. ทีนี้เราก็มาพูดกันถึงเรื่องการศึกษาธรรมะมีเรื่องที่จะบอกกล่าวให้เข้าใจถึงที่สุดอยู่ข้อหนึ่งว่าการศึกษาธรรมะนี่ลำบากเพราะภาษามีความลำบากเกี่ยวกับภาษาที่เราใช้พูดกัน Now we'd like to get more into talking about the Dhamma. In doing so, we'd like to point out the difficulty that arises due to language. There are all kinds of problems involved with talking about Dhamma, and these are problems of language. เราพูดกันคนละภาษานี่ก็ลำบากอยู่ชั้นหนึ่งแล้วพูดกันคนละภาษาแต่แม้พูดในภาษาเดียวกันมันก็ยังมีความหมายที่ต่างกันคำพูดคำเดียวกันมีความหมายหลายๆชั้นที่ต่างกันนี่มันก็ยิ่งยุ่งยากมากขึ้นไปอีกการศึกษาธรรมะลำบากเกี่ยวกับภาษาคืออย่างนี้ First of all, we speak different languages. So this is one level of difficulty that we don't even speak the same language. But even when we speak the same language, there's another difficulty. The way we use and understand language, even if it might be the same language, can be different. And this is a tremendous difficulty if we're not aware
of the different ways that we use language. คนหนึ่งมีอายุมากเกิดมานานแล้วคนหนึ่งเป็นเด็กเพิ่งเกิดมาเขารู้สึกต่อโลกน้อยมากคนที่มีอายุมากพูดด้วยคำที่มีความหมายลึกตามที่เขารู้สึกหรือรู้จักโลกมากเด็กๆก็พูดด้วยคำที่มีความหมายน้อยเพราะว่าเขารู้จักโลกน้อยภาษามันเกิดต่างกันโดยไม่รู้สึกตัวอย่างนี้แหละ One person is quite old and has lived in this world for a long time. And then another person has been born fairly recently and doesn't have so much experience of the world. These two people will speak differently according to their knowledge and experience of the world. The words of the first person will have much deeper meaning, the much deeper meaning coming out of their long experience of how things work in this world. The other person, the child, will speak with words that barely have any meaning at all because they lack experience and understanding of the world. In this way, two people can be speaking two different languages because of the meanings they give to words differ. หรือว่าคนหนึ่งเขาจะมีสติปัญญาน้อยนี่ก็สุดแท้มันก็มองเห็นแต่วัตถุหรือแต่ปรากฏการณ์ของวัตถุเมื่อเขาพูดอะไรออกไปมันจะบรรยายแต่ในลักษณะของวัตถุเขาก็พูดได้แต่ภาษาธรรมดาหรือภาษาคนส่วนอีกคนหนึ่งมีสติปัญญามากรู้ถึงความหมายรู้ถึงคุณค่าลึกซึ้งความหมายที่ลึกซึ้งของวัตถุเขาก็พูดลึกถึงความหมายของวัตถุก็เลยเรียกว่าเขาพูดอีกภาษาหนึ่งคือภาษาธรรมเราเลยเกิดมีภาษาคนหรือภาษาวัตถุแล้วก็มีภาษาธรรมหรือภาษาความหมายขึ้นมาเป็นสองภาษานี่คือต้นเหตุของการลำบากความลำบากในการพูดจา One person merely speaks about material things. They just talk about the physical things that they see and hear in the world. They take these physical things according to their appearances and speak in only that way. Another person, however, has had much more experience of the world and speaks instead about the deeper meanings of material things. They've seen beyond the surfaces of things to their deeper meanings and then speak accordingly. So one person speaks what we call people language, the language of ordinary people, which deals primarily with physical material things. And another person speaks what we call Dhamma language, the language of the meaning of things. We have great difficulties because we don't understand and are unaware of these two kinds of language. ถ้าจะกล่าวให้หมดจดสิ้นเชิงก็ยังจะกล่าวว่าคนธรรมดาสามัญนี่ยังมีจิตใจต่ำคืออยู่ภายใต้อิทธิพลของความเป็นบวกหรือความเป็นลบของทุกๆสิ่งในโลกจิตใจของเขาอยู่ภายใต้อิทธิพลของบวกลบเขาพูดไปตามความรู้สึกนั่นก็เป็นภาษาทีนี้มีบุคคลอีกพวกหนึ่งมีจิตใจอยู่สูงเหนือความเป็นบวกหรือความเป็นลบไม่มีความเป็นบวกหรือความเป็นลบ
คือพวกพระอริยเจ้าพวกนี้ก็มีภาษาพูดอีกภาษาหนึ่งต่างกันมากคือภาษาของคนที่ยังมีบวกลบและภาษาของคนที่อยู่เหนือความเป็นบวกเหนือความเป็นลบนี่เป็นจุดสูงสุดของภาษาคนและภาษาธรรมThe mind of the ordinary person is quite low. Most people live on a rather low level, a level of life in which the mind is always under the power of the positive and negative, when the mind is constantly influenced and trapped within the positive and the negative. And so these ordinary people speak in a certain way, according to their slavery to positive and negative. But then there's another kind of person in this world, the noble ones, those whose minds are freed from the positive and negative, those whose minds are beyond, above all meaning of positive and negative. And they speak in a different way. So there are these two kinds of understanding and speaking in this world. The kind of language which is still trapped within positive and negative, and then the language which is free of, beyond all positive and negative. This is the highest level of people language on one hand and Dhamma language on the other. แต่ก็ยังเป็นที่น่าประหลาดอยู่ว่าเรายังต้องพูดทั้งสองภาษาในการพูดจาของคนเราตามธรรมดานี่ใช้ภาษาทั้งสองภาษาเมื่อพูดมุ่งหมายไปถึงวัตถุที่ปรากฏการณ์ก็พูดภาษาคนธรรมดาภาษาคนเดินถนนพูดกันแต่ที่จะพูดถึงเรื่องที่ลึกซึ้งมีความหมายที่ลึกซึ้งก็ต้องพูดภาษาคนดังนั้นมันจึงเกิดมีภาษาคนและภาษาธรรมขึ้นมาเมื่อพูดว่ากอดในภาษาคนก็หมายถึงคนแต่พูดว่ากอดในภาษาธรรมมันไม่ใช่คนมันเป็นอะไรก็ไม่รู้จนไม่อาจจะพูดว่าเป็นอะไรนะทุกๆคำนะมีความหมายเป็นสองชั้นอย่างนี้ Now what's strange about this business is that each of us must use both kinds of language. You can't avoid speaking both kinds of language. In ordinary situations, when we have some material purpose, then we speak the ordinary people language. But at other times when we have a higher purpose, when we're seeking the profound meaning of things, then we must speak in Dhamma language. We can't avoid it. Sometimes we speak in the ordinary language of people in the street, and other times we use the language of Dhamma. For example, take the word God. In people language, we use the word God to mean some person with great powers and who has feelings and even an appearance like a person. But when we speak of God in Dhamma language, we're speaking about something that can't be described. It can't be pictured in anthropomorphic terms. So we use both kinds of language, but the meanings are totally different. บัดนี้เราจะมาพูดกันถึงสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ
มันจำเป็นที่ต้องพูดโดยภาษาธรรมนั่นแหละมันทำให้เข้าใจยากสำหรับผู้ที่ไม่รู้ภาษาธรรมจึงต้องพยายามศึกษากันทั้งสองภาษาคือภาษาวัตถุภาษาคนแล้วภาษาเรื่องทางจิตทางวิญญาณนั่นก็เป็นภาษาธรรมท่านก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะศึกษาภาษาสองภาษานี้ Now when we talk about Dhamma, it's necessary that we speak in Dhamma language. And this is the difficulty for most people. Most people aren't very familiar with Dhamma language, and so it's difficult for them to understand. Therefore, it's necessary to study both of these kinds of language until we're very experienced with and familiar with both of them. The material language or people language, and then the spiritual language or Dhamma language. To understand Dhamma, we need to understand both of these kinds of language. Otherwise, we'll be constantly misunderstanding things. ทีนี้ก็มาถึงสิ่งที่เรียกว่าธรรมหรือธรรมะสิ่งที่เรียกว่าธรรมนั้นมันมีทั้งวัตถุและมีทั้งจิตใจภาษาธรรมก็จึงมีภาษาทั้งภาษาวัตถุและภาษาธรรมถ้าเราศึกษาธรรมะเราก็ต้องศึกษาทั้งสองฝ่ายคือทั้งฝ่ายวัตถุและจิตใจดังนั้นเราจึงต้องศึกษากันทั้งภาษาคนและภาษาธรรมสำหรับสิ่งที่เรียกว่าธรรมะที่ท่านทั้งหลายมาเพื่อจะศึกษาต้องศึกษาทั้งภาษาคนและภาษาธรรมNow, what we call Dhamma has both a material side and a mental or spiritual side. Therefore, we need to examine and study Dhamma on both sides, in both aspects. So we speak about Dhamma in the ordinary people language, in the material way of speaking. And then we speak about Dhamma in Dhamma language, in the mental or spiritual way of speaking. In order to understand Dhamma fully, we must discuss it in both kinds of language. ในชั้นแรกท่านจะต้องทราบซะก่อนว่าคำว่าธรรมคำพูดคำนี้เป็นคำที่ประหลาดที่สุดคือหมายถึงทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไรในบรรดาสิ่งที่มนุษย์รู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดีจะมีกี่ล้านสิ่งเรียกได้ว่าธรรมคำเดียวทั้งนั้นนะคำว่าธรรมหมายถึงทุกสิ่งอย่างนี้ทั้งที่เป็นวัตถุทั้งที่เป็นจิตใจหรือเป็นอย่างอื่นซึ่งไม่ใช่วัตถุไม่ใช่จิตใจมันก็ยังเรียกว่าธรรมมีความประหลาดที่สุดของคำว่าธรรมOne thing you should know is a particular amazing thing about the word Dhamma. The word Dhamma applies to everything. Everything, whether mental or physical. No matter how refined or how coarse, how superficial or how profound. All things are included when we speak of Dhamma. There's nothing that doesn't fit under the term Dhamma. So one marvelous thing about the word Dhamma is that Dhamma means everything. All things are included in Dhamma.
เรามีคำพูดกันแต่เพียงว่ารูปธรรมคือวัตถุนามธรรมคือจิตใจและไม่ใช่รูปธรรมไม่ใช่นามธรรมคือไม่ใช่วัตถุไม่ใช่จิตใจเป็นสิ่งพิเศษเพียง3 คำนี่มันหมดแล้วไม่ยกเว้นอะไรแต่ว่าทั้ง3 คำนั่นเรียกว่าธรรมคำเดียวอยู่นั่นแหละ So there are what we call rupa dhammas, material things, physical things, especially our bodies in the material world. And there are what we call nama dhammas, immaterial or intangible things, especially the mind and the mind's activities. But then there is something which is neither rupa dhamma or nama dhamma. It's neither physical nor mental. So there are 3 kinds of things: the physical, the mental, and that which is neither physical nor mental. Even so, all kinds of things, all of the things which fit in these 3 categories, and there's nothing which doesn't fit into one of these categories. All 3 of them are all Dhamma. มีวิธีศึกษาหรือพูดใจอย่างหนึ่งก็ว่าสิ่งที่เป็นความมีแล้วก็สิ่งที่เป็นความไม่มีแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่เป็นทั้งความมีและความไม่มีคือเป็นภาวะเป็นอาภาวะและไม่ใช่ทั้งภาวะและทั้งอาภาวะถ้าเราพูดอย่างนี้มันหมายถึงหมดทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไรทั้งหมดนั่นก็คือคำพูดคำเดียวว่าธรรมสิ่งที่มีความมีก็ได้ไม่มีความมีก็ได้ไม่มีทั้งความมีและไม่มีทั้งความไม่มีก็ได้มันค่อยเข้าใจความหมายที่กว้างขวางขอบเขตที่กว้างขวางไม่ยกเว้นอะไรของคำว่าธรรมในที่นี้ And then we can talk about existence and non-existence, and that which neither exists nor does not exist. I don't know if you can understand this, but there's what people call existence, and then what they call non-existence, and that which you can't really say whether it exists or not exists. There's no relevance in speaking about it in terms of existence or non-existence. These 3 terms cover everything: existence, bhava, non-existence, abhava, and then that which neither is bhava or abhava. But all 3 of these are still all Dhamma. Dhamma includes them all. ที่ความแปลกประหลาดอีกอย่างหนึ่งซึ่งควรจะทราบว่าทำคำเดียวคำพูดคำเดียวนี้ใช้เป็นคำตอบของปัญหาหรือคำถามได้ทุกอย่างเลยเช่นถามว่าทำไมต้องเกิดมาเพราะทำไมต้องตายไปเพราะทำไมต้องเปลี่ยนแปลงเพราะทำโลกนี้จักรวาลนี้เกิดมาจากอะไรก็จากธรรมมันจะดับไปจะสูญหายไปก็เพราะธรรมทุกอย่างหรือว่าทุกปรมาณูที่ประกอบกันเป็นจักรวาลนี้ก็มาจากธรรมก็จะดับไปเพราะธรรมเราเคลื่อนไหวอะไรไปมีผลอย่างไรขึ้นมาหรือไม่ได้ผลอย่างไรขึ้นมาก็เพราะสิ่งที่เรียกว่าธรรมดังนั้นคำว่าธรรมจึงเป็นคำตอบที่ใช้ตอบปัญหาได้ทุกคำถามจะมีกี่ล้านคำถามคำตอบมีเพียงคำเดียวว่าธรรมทั้งในแง่บวกแง่ลบทั้งในแง่ปฏิเสธและในแง่รับ
นี่เป็นความประหลาดอย่างยิ่งของคำพูดคำเดียวว่าธรรมสามารถตอบปัญหาได้ทั้งหมดทั้งในแง่ของ question หรือในแง่ของ problem มันตอบได้ด้วยคำว่าธรรม Another amazing thing about this word Dhamma is that it is the answer to all questions and all problems. There isn't a question or problem anywhere that can't be answered with the word Dhamma. For example, the question, where do we come from? We come from Dhamma. Why do we change? Because of Dhamma. Why do we die? Because of Dhamma. Or questions like, where does the universe come from? It comes out of Dhamma. And why will the universe break up and disappear? Because of Dhamma. There's not one question or problem that can't be answered with the word Dhamma. ที่ในทางพุทธศาสนานี่ก็จะ systematize ที่จะจัดหมวดของธรรมนี่ให้มันเข้าใจง่ายก็เลยจัดไอ้ธรรมะนี่เป็น4ประเภทหรือ4ความหมายคือเป็นตัวธรรมชาตินี่ประเภทแรกแล้วเป็นตัวกฎของธรรมชาติที่มีประจำอยู่ในธรรมชาตินั้นนี่เป็นความหมายที่2แล้วก็หน้าที่ที่สิ่งที่มีชีวิตจะต้องปฏิบัติตามกฎนั้นตัวหน้าที่นี่ก็เรียกว่าธรรมในความหมายที่3แล้วผลจากหน้าที่จะดีหรือชั่วยังไงก็ตามผลจากหน้าที่นี่ก็เป็นความหมายประเภทที่4เราจึงได้เป็น4ความหมายคือตัวธรรมชาติตัวกฎของธรรมชาติตัวหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติและผลที่เกิดจากหน้าที่ทั้ง4ประเภทนี้เรียกว่าธรรมถ้าท่านลองคิดดูเถอะมันมีอะไรนอกไปจากนี้มันมีอะไรนอกไปจากนี้ธรรมจึงเป็นคำประหลาดคือหมายถึงทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไร In Buddhism, we systematize things. And so we take the word Dhamma and distinguish 4 fundamental meanings. The first of these meanings is nature. Dhamma means nature. The second meaning of Dhamma is law. The law that is inherent in all nature, in all natures. The third meaning is duty. The duty that needs to be done according to the law of nature. And then the fourth meaning is fruits or results. The results that come from doing that duty according to the law of nature. These are the 4 fundamental meanings of the word Dhamma: nature, the law of nature, the duty that must be done according to that law of nature, and the fruits of doing that duty. นี่ตัวปัญหาแท้จริงนั่นน่ะมันอยู่ที่เรามนุษย์มีชีวิตเป็นคนเป็นคนแต่ละคนละคนปัญหามันอยู่ที่นี่มันไม่ได้อยู่ที่ดวงดาวหรือแผ่นดินหรือที่พระอาทิตย์ประจันทร์ที่ไหนมันอยู่ที่คนฉะนั้นเรามาดูคนตัวร่างกายตัววัตถุที่เป็นประกอบกันเป็นร่างกายเป็นสตรัคเจอร์นี่ก็เรียกว่าธรรมชาติแล้วก็ในธรรมชาติทุกส่วนของร่างกายเรียกว่าทุกปรมาณูแล้วกันทุกเซลล์
มันก็มีกฎของธรรมชาติบังคับอยู่ร่างกายมันจึงเปลี่ยนไปตามกฎของธรรมชาติและเมื่อร่างกายมีชีวิตนี่มันต้องทำหน้าที่ที่มันทำตามธรรมชาติของมันโดยเราไม่รู้สึกว่าทำอยู่ที่เรารู้สึกเราต้องบังคับให้ทำก็มีเรามีหน้าที่ตลอดเวลาแล้วเราก็ได้รับผลจากหน้าที่แล้วแต่เราทำผิดหรือทำถูกคือเป็นสุขบ้างหรือเป็นทุกข์บ้างทั้งความหมายทั้งสี่ความหมายที่เฉียบขาดที่สุดนี่มันมีอยู่ในอัตภาพนี้แม้เพียงคนเดียวก็มีธรรมะทั้งสี่ความหมาย Now our problems are with the individual, with the person. Our problems aren't up in the stars someplace. And so we need to look at the person, at the individual, where the problems are. So let's look at ourselves. First of all, look at this body, this living body here. This living body is nature, is part of nature. And then all the time, constantly, this body is changing and functioning according to the law of nature. Although we may not be aware of it, this body is always under the control, forced to submit to the law of nature. And then, which is the duty of this body. And then there is also the results, the fruits of doing that duty. So long as this body naturally, even unconsciously, does its duty, then certain fruits will arrive. So first of all, we need to see all meanings of the word Dhamma right here in this living body. ดูความที่มีความคำนี้มีความหมายกว้างขวางที่สุดอีกทีหนึ่งว่าทุกอย่างธรรมชาติทุกอย่างมันก็คือธรรมแล้วกฎของธรรมชาติที่สร้างธรรมชาติขึ้นมาหรือทำให้ธรรมชาติสิ้นสุดลงธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปกฎของธรรมชาตินี่มีความหมายหรือมีหน้าที่อย่างเดียวกับคำว่า God นั่นแหละผู้สร้างขึ้นมาผู้ควบคุมอยู่ผู้ทำลายล้างความหมายของคำว่า God มันรวมอยู่ในคำว่ากฎของธรรมชาติธรรมชาติคือสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาพระเจ้าผู้สร้างก็คือกฎของธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดก็ต้องทำตามคือหน้าที่แล้วเขาก็อยู่ด้วยผลของหน้าที่ตลอดเวลาสี่ความหมายนี้ถ้าท่านเข้าใจสี่ความหมายนี้ท่านจะเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าธรรมโดยสิ้นเชิงWe can examine all four of these meanings right here, right now, right in our own bodies. These physical realities are just nature. And then all the time, they're under the control of the law of nature. The creation of these bodies is due to the law of nature. The fact that they will end, break up, and disappear is due to the law of nature. The fact of their constant change is because of the law of nature. The law of nature is the equivalent of God, or has the meaning of God, that which creates, destroys, changes, maintains things. This fact or meaning of the law of nature can be seen right here and now.
within the very natures of these bodies. And then there is the duty. In each moment there is the duty, that which needs to be done according to the law of nature. When the law of nature is as it is, then there is always some duty or responsibility which is required. And by doing that duty, there arise certain fruits. That this body can maintain itself, can stay alive, are due to the fruits of doing that duty according to the law of nature. So look and see all four meanings, all four of these meanings inside the body, and then you will understand the word Dhamma. ทีนี้ท่านก็จะเห็นได้ด้วยตนเองต่อไปอีกว่ามีความประหลาดพิเศษอีกข้อหนึ่งคือคำว่าธรรมะนี่แปลเป็นภาษาอื่นไม่ได้มันเกิดขึ้นในภาษาอินเดียโบราณที่มีผู้รู้ธรรมะแล้วก็เรียกคำนี้ขึ้นมาในความหมายสี่ความหมายแล้วคำว่าธรรมะนี่มันก็ตายตัวแปลเป็นภาษาอื่นไม่ได้เคยได้ทราบว่าเมื่อความรู้ทางธรรมทางพุทธศาสนาเข้าไปในประเทศอังกฤษนักภาษาศาสตร์ก็พยายามจะแปลคำนี้เป็นภาษาอังกฤษช่วยกันเป็นอันมากได้ข่าวว่าได้ยินว่าแปลได้ตั้ง38 คำแล้วไม่หมดยังไม่หมดยอมแพ้ก็ต้องใช้คำเดิมในภาษาใดก็ตามภาษาไทยก็ใช้กับธรรมะภาษาจีนภาษาในทุกภาษาก็ต้องใช้คำเดิมของคำว่าธรรมเรียกว่าธรรมกันแล้วกันนี่ก็เป็นความประหลาดอย่างหนึ่งคือแปลเป็นภาษาอะไรไม่ได้ Another amazing thing about the word Dhamma is that it can't be translated into any other language. The word Dhamma is a very ancient Indian word. When there were first certain people who understood Dhamma, then they used this word in their ancient Indian language. And since then, no one has been able to translate this word properly. We heard that when knowledge of Buddhism first came to England, the various linguists and scholars who were translating things into English thought of 38 different translations for the word Dhamma. They had 38 different words and still they weren't finished. They hadn't covered all the meanings of Dhamma, and so they gave up. They recognized that it's impossible to translate the word Dhamma. We just have to use the original word. This is what is done in Thai, Chinese, and many other languages. We just use the original term Dhamma or Dhamma rather than translating it. ที่นี่มันก็มีความจริงต่อไปว่าถ้าเราจะใช้พูดคำนี้แก่คนทุกคนเป็นที่เข้าใจเป็นส่วนรวมแม้แต่เด็กจะมีธรรมะจะใช้ธรรมะในความหมายไหนในที่สุดก็เป็นที่ยุติว่าใช้ความหมายที่สามnature law nature duty accordance law nature duty คำนี้เนี่ยเอามาใช้เป็นความหมายที่สำคัญที่สุดของสิ่งที่มีชีวิตดังนั้นประธานุกรมสำหรับลูกเด็กๆในอินเดียเขาจึงแปลคำธรรมะนี่ว่า duty จะต้องรู้ธรรมะจะต้องปฏิบัติธรรมะจะต้องรักษาชีวิตไว้ด้วยธรรมะ
เอาความหมายทั้งหมดนั้นมารวมอยู่ที่คำว่า duty นี่เป็นคำแปลที่จะ practical หรือว่า applicable แก่ทุกๆคนทุกๆชีวิตท่านทั้งหลายจงเข้าใจคำว่าธรรมะที่เราจะต้องศึกษาเป็นพิเศษก็คือความหมายว่าหน้าที่ที่จะช่วยให้รอดหน้าที่สำหรับสิ่งที่มีชีวิตจะช่วยตัวเองให้รอดนั่นคือความหมายที่เป็นนิวเคลียสที่สุดของคำว่าธรรม Now the question arises of these different meanings of the word Dhamma, which one are we going to use when we talk with people? When we're talking, which meaning of Dhamma are we using? Especially when we talk with ordinary people who haven't studied this very much, or when we speak with children, which meaning are we going to use? In this case, the best thing to do is to use the third meaning. The first meaning is nature. The second meaning is the law of nature. The third meaning is the duty according to the law of nature. This is the meaning we should use when speaking with ordinary people and with children. This was the case in ancient India. In the dictionaries for children, the standard meaning given to Dhamma was duty. When speaking about you should know Dhamma, this refers to duty. When we say one must practice Dhamma, this means practicing duty. So, when we speak in an ordinary way with ordinary people, it's best, it's safest to use Dhamma in the sense of the third meaning, in terms of duty. แล้วก็มาศึกษาคำสองคำนี้กันให้ดีเป็นพิเศษตามภาษาของตนคำว่าธรรมเนี่ยในภาษาอินเดียโบราณรูทของศัพท์มันแปลว่าทรงไหว้คือยกขึ้นไหว้ไม่ให้พลัดลงไปทำลายคือทรงไหว้รักษาไว้เชอริชไหว้เนี่ยคำว่าธรรมแปลว่าทรงไหว้ที่คำว่าหน้าที่ในภาษาไหนก็ตามกี่ภาษาในโลกนี้คำว่าหน้าที่ก็คือสิ่งที่จะทรงชีวิตไว้พอไม่มีหน้าที่มันก็คือตายนั่นคำว่าธรรมะแต่คำว่าหน้าที่ในภาษาใดก็ตามมันตรงกันเป๊ะตรงกันเต็มที่ตรงกัน 100%เราจงรับเอาความหมายคำว่าธรรมะในฐานะเป็นหน้าที่ไม่มีหน้าที่ก็คือตายหรือมีความทุกข์ท่านทั้งหลายมาแสวงหาสิ่งนี้หน้าที่ที่จะรอด So the most important or basic meaning of the word Dhamma is the duty that will save us, the duty that is necessary for survival. If we study the roots of this ancient Indian word, we'll find that the root of Dhamma is to uphold. The root of it means to uphold, to protect, maintain, or to cherish. To uphold or to cherish is the meaning of Dhamma. This is exactly what duty means. The duty that must be upheld. If we don't uphold it, then we will die. The duty that must be cherished in order that we can survive, so that we can be saved. That which must be upheld and cherished. This is the meaning of Dhamma. This is the meaning of the word duty.
the duty that's necessary for our survival and salvation. พวกที่หลงประชาธิปไตยคนที่เขาหลงประชาธิปไตยเขาจะรู้สึกว่าหน้าที่หรือธรรมะนี่ทำให้เราเสียสิทธิมนุษยชน human rights นั่นเข้าใจผิดเราไม่ทำหน้าที่ที่ไม่ยอมเสียไม่ยอมทำหน้าที่ไม่ยอมเสียสิทธิอันนี้เราก็จะไม่ได้อยู่ก็คือจะตายถ้าเรายอมทำหน้าที่อันนี้ยอมทำหน้าที่อันนี้เราก็จะมีสิทธิที่จะเป็นมนุษย์ที่จะอยู่อย่างเป็นมนุษย์ขึ้นมานั้นท่านอย่าได้มองเห็นว่าการที่ต้องปฏิบัติธรรมะนี่มันเป็นการเสียสิทธิหรือเสียความเป็นธรรมหรือเสียเสรีภาพอย่าได้คิดอย่างนั้นเราจึงยอมถึงที่สุด 100% เหมือนที่ได้รับคำสั่งสอนให้ยอมต่อพระเป็นเจ้าต่อกอดยอม 100% ไม่ได้เสียสิทธิหรอกเพราะมันเพื่อความรอดอยู่ได้นะยอมเสียสิทธินั่นเพื่อได้สิทธิที่จะอยู่รอดเสียสิทธิน้อยๆของคนเพื่อจะได้มีชีวิตอยู่อย่างเต็มที่อย่ามองเห็นว่าเป็นเรื่องลำบากหรือไม่เป็นธรรมหรือว่ายุ่งยากอย่ายอมเสียสละยอมทุกอย่างเพื่อปฏิบัติธรรมหรือปฏิบัติหน้าที่ให้สมบูรณ์แล้วก็มีความรอดเรื่องก็จบนะ Those people who are obsessed with and infatuated with democracy will think that duty or Dhamma takes away our rights and privileges. Those of us who are deluded by democracy or human rights tend to think that doing our duty takes away our freedom, takes away our rights and privileges. But this is a very superficial and rather immature understanding. Dhamma is the duty necessary to live. To survive, to be saved, we must do our Dhamma. We must do our duty. And so we give up the little privileges, the little rights, the petty little individual rights, in order to do so that we have the right on a higher level to do what really needs to be done. That is, in order to survive. We give up the petty little rights and privileges in order to have the right to be human, to live as a human being, to be truly human. So doing Dhamma, doing duty, practicing Dhamma doesn't take away our rights or our freedom. Please be careful to not misunderstand the word duty or Dhamma in such a careless way. ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆในแง่ของศีลธรรมจริยธรรมวัฒนธรรมนี่อย่างนี้แล้วเราก็สรุปพูดได้ว่าหน้าที่หรือธรรมะหรือหน้าที่นี่คือความถูกต้องเพื่อความรอดความถูกต้องเพื่อความรอดมีความถูกต้องเพื่อความรอดมีความรอดเพราะมีความถูกต้องความถูกต้องเพื่อความรอดนั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าธรรมหรือหน้าที่ในที่นี้ If we speak simply for the sake of living in this world, for the sake of, in terms of ethics, then we can say that duty or Dhamma means the rightness, the correctness needed to survive. We survive through duty. Due to duty we survive. The
correctness necessary for that survival. This is the meaning of duty or Dhamma. ทีนี้เราก็ดูถึงหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติต่อธรรมะนะหน้าที่แรกเราจะต้องเรียนจะต้องศึกษาจะต้องเรียนให้รู้เรื่องธรรมชาติเรื่องกฎธรรมชาติหน้าที่กฎธรรมชาติต้องเรียนแล้วหน้าที่ที่สองก็คือปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎนั้นแล้วก็จะเกิดผลขึ้นมาเรามีหน้าที่จะใช้ผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่นั้นให้ถูกต้องทั้งเพื่อตัวเราเองและเพื่อเพื่อนมนุษย์ทุกคนเพราะว่าเราอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้เขาจำคำว่าเรียนเราต้องเรียนแล้วเราต้องปฏิบัติทำให้เกิดผลขึ้นมาแล้วเราใช้ผลของการปฏิบัตินี้ให้เป็นประโยชน์แก่เราและผู้อื่นคือทั้งโลกหน้าที่มีความหมายอย่างนี้ Next we should consider our duty regarding Dhamma. What is our duty or our Dhamma towards the Dhamma? The first duty is to study the Dhamma, to learn about Dhamma, to investigate Dhamma. So learning and studying the Dhamma is the first duty. We must learn and study about nature, the law of nature, duty according to the law of nature, and the fruits of that, doing that duty. The second duty is to practice Dhamma. To the degree that we've studied it and understand it, to the degree that we understand the Dhamma, then we must practice it. This is the second duty, to put the Dhamma into practice, to live it. When we practice Dhamma, then the fruits of doing that duty will appear. And so our third duty regarding Dhamma is to use those fruits wisely, correctly, to use the fruits of Dhamma practice both for one's own benefit and for the benefit. None of us can live in this world alone. All of us must live with the help and support of others. So, to correctly use the benefits and fruits of Dhamma, we must use them to help others as well as ourselves. So this is our duty regarding Dhamma, to learn it, to practice it, and then to use the results wisely and correctly. ที่เซ็นเตอร์ของเราเนี่ยท่านทั้งหลายจะต้องศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาทท่านทั้งหลายจะต้องปฏิบัติเรื่องอานาปานสติแล้วก็จะต้องศึกษาใช้ให้เป็นประโยชน์คือใช้ผลของอานาปานสติให้เป็นประโยชน์จนตลอดชีวิตนี่คือหน้าที่ที่เราจำเป็นจะต้องทำต่อสิ่งที่เรียกว่าธรรมะในที่นี้เราระบุชัดลงไปว่าศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาทคือความจริงของทุกสิ่งแล้วก็ปฏิบัติอานาปานสติเพื่อใช้ความรู้นั้นให้ได้แล้วก็ใช้ความรู้นั้นจนตลอดชีวิตขอให้ตั้งใจไว้อย่างนี้เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าธรรมะเพียงคำเดียว So, over at the meditation center, you must study dependent origination, paticca samuppada, which is the basic fact of all things. So you study dependent origination. And then you practice anapanasati, or mindfulness with breathing in
and breathing out. And then you learn how to use the benefits and results that come from practicing Anapanasati. This is what we're doing over at the meditation center. First, studying about dependent origination, the basic fact or law of all things, that the basic law that runs everything in our lives. And then applying that knowledge of dependent origination, and then practicing in line with that knowledge by practicing mindfulness with breathing, so that we are able to respond to the law of nature. And then using any results and benefits that arise for our own sake and the sake of others. สมมติว่าท่านเป็นคริสเตียนนะท่านก็ไม่ต้องทิ้งคำว่า God หรือคำว่า to pray to God เพราะว่า law of nature ธรรมะ as a law of nature นี่คือ God หน้าที่ตามกฎของธรรมชาตินั่นแหละคือ to pray to God ตามความประสงค์ของ God คือหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติกฎของธรรมชาติคือ God ทำหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติคือการทำตามประสงค์ของ God แล้วก็รอดเหมือนกันจะเรียกว่าบุดดิสต์หรือคริสเตียนไม่มีปัญหาเพราะว่าเรามีกฎของธรรมชาติมีการปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติแล้วเราก็ได้รับผลนั้นท่านไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องจะเป็นคริสเตียนหรือเป็นมุสลิมหรือไม่ต้องเพราะว่าเรามีกฎคือสิ่งสูงสุดกฎของธรรมชาติและเรามีหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติคือการปฏิบัติเพียงแต่ให้ศึกษาสิ่งเหล่านี้อย่างครบถ้วนแล้วปฏิบัติให้ถูกต้องตามนั้นแล้วปัญหาก็หมดปัญหานี่คือได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ Those of you who are Christians need not worry about what to do with God. You don't have to abandon God or abandon prayer to God. The law of nature that we've been talking about, that is God. The highest meaning of God is nothing but the law of nature, which runs and controls every aspect of life. And then duty, doing the duty according to the law of nature, this is the highest meaning of prayer. To pray to God is merely to do that duty according to God's will. The law of nature is God, and doing what needs to be done is to do God's will. And so there need not be any confusion, worry, or problem about whether to be a Buddhist or a Christian or a Muslim or a Hindu. Those are just superficial distinctions. Because all of us have the same God. All of us have the same law of nature. And that's what matters. So we need not worry about things like whether to be Buddhist or Christian or whatever. Just understand the law of nature. Just recognize God's will. And pray to God by doing the duty according to the law of nature. Whether you call it Dhamma or God isn't so important. ขออภัยที่ต้องขอยืนยันว่าทุกศาสนาทุกศาสนากระทั่งทุกวัฒนธรรมก็มีกฎ
นักศึกษาชาวยุโรปไปว่าเอาเองว่าศาสนานั้นมีกอดศาสนานี้ไม่มีกอดพุทธศาสนาไม่มีกอดนั่นมันผิดมันไม่รู้มันหลับตาพูดทุกศาสนาทุกสาขาศาสนาทุกวัฒนธรรมมีกอดคือสิ่งสูงสุดที่ต้องเชื่อฟังสิ่งสูงสุดที่ต้องเชื่อฟังแม้แต่ศาสนาของคนป่ามันก็มีสิ่งสูงสุดที่มันต้องเชื่อฟังแม้แต่สัตว์เดรัจฉานสุนัขและแมวมันก็ต้องมีสิ่งสูงสุดที่มันต้องเชื่อฟังมันก็มีกอดนั้นทุกชีวิตต้องมีกอดคือสิ่งสูงสุดที่ต้องเชื่อฟัง Forgive us for insisting, but every religion, in fact every culture, has a God. There isn't any exception. Every religion and every culture has a God. But Western scholars have taken it upon themselves to decide which religions have a God and which don't. They've gone and said, well, this one has a God and that one doesn't. Unfortunately, these arrogant scholars don't know what they're talking about. They don't even understand the meaning of the word God. Their eyes are closed so tight. The meaning of the word God is the highest thing that needs to be obeyed, that highest thing which must be obeyed. You'll see that in every religion there is something which is God. There is always something which is considered to be the highest thing that must be obeyed. Even in the so-called primitive religions of the forest people, they always have something which must be obeyed, some highest thing. And so they all have a God. Every religion, every culture. Even modern atheist culture, so-called atheist culture, if you look, has something which must be obeyed. And so it's totally false to say that certain religions don't have a God. All religions have a God, and we'll see this once we understand the meaning of the word God. Even animals have their God. Every animal, including the dog here, has a God, some highest thing or power which must be obeyed. สัตว์เดรัจฉานเนี่ยเขาต้องมีสิ่งที่เขาต้องเชื่อฟังมิฉะนั้นเขาก็จะต้องตายแม้แต่เจ้าของผู้เลี้ยงก็อยู่ในฐานะที่เขาต้องเชื่อฟังสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตต้องมีสิ่งที่ต้องเชื่อฟังนั่นคือกฎ Even these animals here have some highest thing that must be obeyed. If they don't obey it, they will die. It's very simple. We all have some God that it must be obeyed, otherwise we will die. All living things are like this. For the dog, its God might be its owner. If it doesn't obey its owner, it could really be in trouble. For all of us, it's the same for all living things. There is some God that must be obeyed. ดังนั้นขอให้เรามีกฎในสองความหมายคือสมมติเป็นอย่างบุคคลก็ได้แล้วก็ไม่ใช่บุคคลก็ได้ทั้ง personal impersonal ถ้าต้องเชื่อฟังต้องปฏิบัติตามแล้วก็เรียกว่าพระเป็นเจ้าหรือกฎได้ชีวิตทุกชีวิตต้องมีสิ่งสูงสุดที่ต้องเชื่อฟัง So let's have two meanings to the word God. One is the personal meaning of God, God conceived in personal or anthropomorphic terms, and then God in the impersonal sense,
where we don't attribute any human or personal characteristics to God, then all things will have a God, that highest power that must be obeyed. Otherwise we will die. When we see and have this God, then we can truly survive. เราไม่อาจจะพูดให้เด็กๆหรือคนปัญญาอ่อนฟังถ้าเราไม่พูดอย่างเป็นบุคคลต้องพูดภาษาคนเป็นบุคคลเพื่อเด็กๆหรือคนปัญญาอ่อนฟังนี่ก็เป็นชนิดหนึ่งเป็น personal ถ้าอย่างผู้มีสติปัญญาเห็นลึกซึ้งก็พูดอย่าง impersonal ก็ได้นั่นขอให้เรามีทั้ง personal God impersonal God นั่นจะถูกต้องที่สุด When we speak with children, if we talk about the impersonal God, they won't be able to understand. So for children, we need to talk about a personal God, a God that has some human characteristics that children can understand and identify with. But when we talk to people who have sufficient intelligence, enough awareness and wisdom, then we can put aside the childish God and speak about the impersonal God, a God that doesn't have any human or personal characteristics. So we need both kinds of God for the different kind of people in the world. Those who are spiritually immature have the personal God, and for those who are spiritually mature, there is the impersonal God. Both are necessary. ถ้าท่านเป็นคริสเตียนก็เข้าใจได้ง่ายถ้าพิจารณาดูข้อความประโยคหนึ่งในBook of John. At the beginning, the word was, the word, logos. At the beginning, the word was. Word นั่นคืออะไร Word นั่นคืออะไร Word นั่นคือธรรมะในฐานะเป็นกฎของธรรมชาติมีอยู่ก่อนสิ่งใดมีอยู่ก่อนสิ่งใดกระทั่ง the word มากลายเป็น the God นั่นมันก็ไม่ยกเว้นอะไรทุกศาสนาทุกชีวิตทุกระบบวัฒนธรรมมีสิ่งที่มีอยู่ก่อนสิ่งอื่นแล้วก็มีอำนาจสูงสุดที่ทุกคนต้องเชื่อฟังนั่นขอให้เราเข้าถึงกอดทั้งสองความหมายทั้งอย่างภาษาคนและอย่างภาษาธรรมที่ลึกซึ้งที่สุดนี่ก็คือศึกษาธรรมในพระพุทธศาสนาด้วยเหมือนกันThose of you who are Christians won't have much trouble understanding this. If you think about the passage in the book of John at the very beginning where it says, "In the beginning the Word was." When it speaks of the Word or the Logos, this means nothing else but the law. What other meaning could the Word have than the law? The law is God. The law was with God. Or you can just say God. In the beginning, the Word was, the law was, God was. And there are no exceptions to this. Christians should be able to understand quite easily what we are talking about, so that all of us can recognize God or Dhamma. ก่อนที่จะมีจักรวาลนี้ก่อนแต่ที่จะมีมนุษย์ก่อนแต่ที่จะมีศาสนาใดๆ The word was ถ้าเข้าใจอันนี้ก็เข้าใจหมดเลย Before there was any universe, before there were any human beings,
before there was any religion, the Word was. The Word was. If you understand these words, then you won't have any problems. The word นั่นแหละคือธรรมะแต่มาแปลว่า word มันไม่มีความหมายอะไรเราต้องกฎคือคำที่มีอำนาจมีน้ำหนักก็คือกฎของธรรมชาตินั่นคือ the word แล้วก็มีอยู่ก่อนสิ่งใดๆสิ่งนี้คือธรรมะที่เราจะต้องศึกษากันแม้ที่เซ็นเตอร์นี่ก็ศึกษาธรรมะนี่ So in the beginning the Word was. If we just say the Word, it doesn't have so much meaning. But if we say law, it has more strength, more power. The Word, the Logos, the law, is nothing other than Dhamma. This is what we've come to the meditation center to study and practice. To study and practice the Dhamma. เราเลิกความขัดแย้งทางศาสนากันได้แล้วทุกๆศาสนาในโลกนี้เลิกการขัดแย้งกันได้แล้วเพราะทุกๆศาสนามีกฎคือธรรมะที่เราต้องเชื่อฟังคือกฎของธรรมชาติเรามาศึกษาสิ่งนี้เข้าใจถึงที่สุดและปฏิบัติให้ได้ผลถึงที่สุดแล้วก็จะหมดปัญหานี่คือธรรมะที่อธิบายยากที่เข้าใจยาก So we can stop all our fighting and competing amongst religions. All the religions in the world can just stop fighting, stop arguing, and competing. Because all religions, without exception, have God. All religions have the law of nature, have Dhamma. And so why argue and compete? It's just a waste of time and energy. Instead, all we need to do is study Dhamma. Study Dhamma and practice Dhamma according to Dhamma. And then reap the benefits, the fruits of practicing the Dhamma. This is all we need to do, is to understand, practice, and receive the benefits of Dhamma. All the arguing is just a waste of time, and in fact goes against the will of God. So this is about the word Dhamma, which is so hard for people to understand. ที่นี่เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องสิ่งที่เรียกว่าจุดหมายปลายทางหรือ final goal จะพูดกันถึงสิ่งนี้ของมนุษย์ Now we should talk about the final goal of life or of humanity. คริสเตียนก็จะนิยมพูดว่าจุดหมายปลายทางของเราก็คือเข้าไป United with God นิรันดร Christians like to speak of entering the kingdom of God, going to live with God, dwelling in the kingdom of God eternally. ฮินดูเขาก็ว่าเขาจะต้องเข้าถึงความเป็นอยู่นิรันดรมีความเป็นอยู่นิรันดรเป็นปรมาตมันแล้วก็เป็นอยู่นิรันดร Hindus speak of being united with and living eternally, to exist eternally as Paramatman,
แต่ชาวพุทธ ชาวพุทธจะแปลกกว่าเขาหน่อยที่ว่าเราจะเข้าถึงความว่างนิรันดร But Buddhists are a little different. The goal of Buddhism is to realize eternal voidness. ท่านตั้งใจมาศึกษาพุทธศาสนาพออาตมาบอกว่าจุดหมายปลายทางคือความว่างนิรันดรท่านคงจะสงสัยจะกระสับกระส่ายจะสั่นหัวแล้วก็ได้ Those of you who have come to learn about Buddhism, upon hearing that the final goal of Buddhism is eternal voidness, you may start to wonder, have doubts, begin to shake your head, even be a little confused. Voidness เป็นหัวใจความหมายที่เป็นชั้นลึกเป็นหัวใจของพุทธศาสนาจงเข้าใจไอ้ void เนี่ย void ให้ดีๆ void นี่ไม่ใช่ pessimistic ไม่ใช่ negativism void คือว่าไม่มีปัญหาไม่มีการเวียนว่ายเกิดแก่เจ็บตายไม่มีกิเลสไม่มีความทุกข์แล้วก็ void ที่สุดก็คือ void จาก self ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนนั่นเรียกว่า void เข้าใจคำว่า void ให้ดีๆถ้าเข้าใจไม่ดีจะเกลียดจะไม่ชอบแล้วก็จะไม่ศึกษาพุทธศาสนาด้วย Voidness is the heart, the essence of Buddhism. Buddhism is nothing but voidness. So it's important to understand voidness correctly. Very simply, voidness just means to be free of all problems. Voidness is the state of not having any problems whatsoever. When there aren't any problems at all, that is voidness. This is the heart and essence of Buddhism. Please understand voidness correctly. If you don't, you'll misunderstand all of Buddhism, and you won't appreciate what it has to offer for you. เมื่อตะกี้เราบอกว่าท่านทั้งหลายจงเดินจากเซ็นเตอร์มาที่นี่โดยไม่ต้องมีผู้เดินมาที่นี่โดยไม่ต้องมีผู้เดินตลอดชีวิตกระทำทุกอย่างโดยไม่ต้องมีผู้กระทำนี่ความหมายของคำว่า void of self void of self ไม่มีสิ่งใดยึดมั่นถือมั่นไว้โดยความเป็นตัวตนหรือเป็น self นี่เรียกว่า void เมื่อจิตไม่ยึดถือสิ่งใดเลยนี่จิตก็ void จิตก็ถึงความว่างจิตก็ถึง void นั่นจุดหมายปลายทางของพุทธศาสนาคือสิ้นสุดแห่งปัญหาแห่งความทุกข์แห่งทุกสิ่งทุกอย่างเราเรียกว่า void ท่านจะชอบหรือไม่ชอบแล้วแต่ความรู้สึกของท่าน Earlier when we spoke of walking over from the center, of walking without a walker, then we were talking about voidness. If we practice walking without a walker throughout our lives, if we practice doing without a doer, then we are practicing voidness. When there is doing without any doer, when there is acting without any clinging to or attachment to the me or I who does something, that is the meaning of voidness. When there is no attachment to action, to life, to anything, as being me, as being self, then the mind is void. That is the void mind. That mind has realized voidness.
and the mind itself then is void of any thinking about me, about self. Walking without a walker, doing without a doer. These are simply lessons in voidness, so that we can realize eternal voidness. This is the heart and the goal of Buddhism. Now, whether or not you like this word voidness depends on your personal feelings and inclinations. That's up to you. But Buddhism is about nothing but voidness. ท่านอย่ามองไอ้ voidness เนี่ยเป็น pessimistic หรือเป็น negative มันเนื้อ optimist เนื้อ pessimist เนื้อ positive เนื้อ negative มันจึงจะ void ได้ ถ้ายังเป็นอยู่ในวงนี้ positive หรือ negative มัน void ไม่ได้มันถ้า void ได้มันต้องเหนือทุกคู่ทุกpair of opposite ที่มนุษย์จะรู้สึกได้นี่เราเรียกว่า void ของพุทธศาสนาเรียกว่าสุญญตา Now don't go thinking that voidness is pessimistic. Some people jump to this conclusion. But there's nothing pessimistic about voidness. Voidness is beyond both pessimism and optimism. Voidness, it transcends all positive and negative. If voidness is still caught within pessimism and optimism, positive and negative, then it's not really voidness. If there's positive and negative, it can't be void. There's no voidness. Voidness is beyond all such distinctions and discriminations, such as pessimism and optimism. ที่นี่เราจะให้ reconcile กับว่าอยู่นิรันดรพระเจ้านิรันดรได้อย่างไรว่าเป็นสิ่งเดียวกันอย่างไร So how are we going to reconcile this eternal kingdom of God with the eternal existence of the Hindus, with the eternal voidness of Buddhism? How can these three things be reconciled? ถ้าว่ามันจะอยู่นิรันดรมันต้องไม่เปลี่ยนแปลงมันต้องไม่เปลี่ยนแปลงมันต้องไม่เกิดไม่ดับมันไม่ต้องเป็นไปตามปัจจัยถ้ามันไม่ว่อยมันต้องมีปัจจัยมันต้องเปลี่ยนไปตามปัจจัยมันต้องเกิดดับถ้ามันจะอยู่นิรันดรไม่ได้จนกว่ามันจะว่อยที่ซะก่อน To exist eternally, something must not change. Eternal existence is to not change. And to not change means to be unaffected by any cause or condition. As long as there are causes and conditions, then there will be change, and there will not be eternal existence. Voidness is beyond all causes and conditions. Voidness has no causes and conditions. So, voidness does not change. So you can speak of voidness as existing eternally. ทีนี้เราก็มาพูดถึงกอดนั้นเป็นอะไรไม่ได้กอดนั้นเป็นอะไรไม่ได้เราจะแสดงภาพของกอดไม่ได้จะบัญญัติกอดให้เป็นอะไรไม่ได้ก็อยู่เหนือความเป็นอะไรไม่มีภาพให้เห็นว่าเป็นอะไรเป็นว่าแต่จะสำหรับลูกเด็กๆเราก็เขียนรูปกอดอย่างกับคนแต่โดยเนื้อแท้แล้วกอดก็เป็นสิ่งที่แสดงไม่ได้โดยภาพรูปภาพใด
เพราะว่ามันปราศจากความเป็นทุกๆอย่างถ้ามันเป็นอะไรเสร็จแล้วมันก็ไม่เป็นกอดเพราะมันไม่เป็นอะไรสักอย่างเดียวก็คือเป็นกอดเพราะฉะนั้นกอดก็คือว่างนิรันดรด้วยเหมือนกัน God can't be anything. God cannot exist as this or as that. To picture God in a certain way, as looking like this or having a certain form or appearance, is impossible. To describe God, to give attributes to God, is impossible. Of course, people try to do this, but this is just to draw pictures for children, to draw a picture of God looking like a human being. This is solely for children who lack any real experience or intelligence. But the true God, real God, is beyond any such forms, appearances, pictures, and descriptions. And so God is also void. God is void of all such things. You can't say that God is this or God is that. Therefore, God is void of all kinds of being, of all kinds of existence. This is the eternal God, which is no different than eternal voidness. ท่านคงจะเคยได้ยินคำพูดที่ว่าถ้าใครเห็นกอดคนนั้นก็ตายเรื่องราวเกี่ยวกับโมเสสพูดกันชัดเจนอย่างนี้กอดเป็นสิ่งที่ใครเห็นไม่ได้ถ้าใครเห็นก็ต้องตายก็หมายความว่าถ้าเห็นกอดก็คือเห็นความว่างจากบุคคลไม่มีบุคคลใครเห็นกอดคนนั้นจะต้องตายมีความลึกซึ้งถึงขนาดว่ามันไม่มีบุคคลไม่มีความเป็นอย่างใดไม่มี existence non existence คือไม่มีอะไรนะจึงเรียกว่าว่างถึงที่สุดด้วยเหมือนกันเพราะในความว่างนิรันดรหรือความอยู่นิรันดรหรือกอดนิรันดรมันเป็นสิ่งเดียวกันเป็นไฟนั่นโกล You've probably heard the words that if you see God, you must die. If you remember back to the story of Moses and the burning bush, where God hides behind the burning bush, there are the words that if you see God, you will die. The meaning of this is extremely profound. If one sees God, that means if one sees voidness, if one sees the reality of voidness, that everything is void of both being and not being, void of existence and non-existence, void of individuality, void of being a person or a being. When you see this, when there is the seeing of this voidness, or seeing God, then one must die. That idea, that image of being an individual, being a person, being a separate self, must die. This is very profound. This will help you to understand how eternal voidness, eternal life, and eternal God are all the same thing. ทีนี้เราก็จะพูดถึงไฟนั่งโกลที่มันเกี่ยวข้องกับเราเกี่ยวข้องกับชีวิตที่มีอยู่เดี๋ยวนี้มันจะไปสู่ไฟนั่งโกล ชีวิตนี้ถ้ารู้ธรรมะถ้ามีธรรมะถ้าปฏิบัติธรรมะได้ครบถ้วนถูกต้องมันก็เป็นชีวิต
ที่ต้องขอเรียกว่าเย็นเย็นไม่กัดเจ้าของถ้ามันไม่เดินทางถูกต้องมันยึดมั่นถือมั่นมันไม่ว่อยแล้วมันก็เป็นชีวิตที่ร้อนแล้วก็กัดเจ้าของกัดเจ้าของท่านจงdiscriminate สองข้อนี้ดีๆว่าชีวิตที่กัดเจ้าของกับชีวิตที่ไม่กัดเจ้าของชีวิตที่ไม่มีความรู้ทางธรรมะพอปฏิบัติหน้าที่ผิดหรือไม่มีหน้าที่ตัวชีวิตเองจะกัดเจ้าของชีวิตนี้จะกัดเจ้าของอย่างที่เรากำลังเป็นกันอยู่ลำบากด้วยชีวิตมันกัดเจ้าของแต่ถ้ารู้ธรรมะนี้ถึงที่สุดแล้วชีวิตนี้จะไม่กัดเจ้าของจะไม่มีสิ่งที่ทำให้กัดเจ้าของเราจึงเกิดมีชีวิตสองชนิดว่าเย็นไม่กัดเจ้าของร้อนกัดเจ้าของท่านจงเข้าใจให้ดีๆเพราะว่าการศึกษาธรรมะมันก็เพื่อประโยชน์อันนี้แหละศึกษาธรรมะเพื่อประโยชน์จะมีชีวิตเย็นและไม่กัดเจ้าของนั่นเอง Now we should look at the final goal of life as it applies to our lives, as it concerns our lives today. If we study, practice, and reap the fruits of Dhamma, then we must describe life as being cool. When we understand and live according to Dhamma, life is then cool. It doesn't bite its owner. When we live in the ordinary way of most people, oblivious to Dhamma, wrapped up in our personal little concerns, our likes and dislikes, spinning around in positive and negative, then life is hot. There's no real peace. Everything is hot and busy. And that is a life which bites its owner. But when life is void, when there is voidness, no clinging to me and mine, when no clinging to positive and negative, then there is nothing hot. It's all cool and peaceful, and light doesn't bite its owner. But as soon as there's clinging to something as being positive and negative, as being me and mine, then life bites its owner. Go ahead, cling to life, attach to it as being me, as being mine, and then it bites that owner. As soon as you try and own life, life itself bites. But when there's none of that clinging, none of that foolishness, then life is free, life is void, it's cool, it's peaceful. This is how the eternal voidness, eternal life, eternal God concerns us right here and now. How to be cool and peaceful right here and now, and how to use that coolness and peace for the benefit of oneself and the benefit of others. We're not just trying to be cool, but also to be peaceful and useful. เรากล่าวได้สั้นๆว่าชีวิตที่เต็มไปด้วย concept of self นี่ไม่ว่างชีวิตที่ไม่มี concept of self เป็นชีวิตบริสุทธิ์นี่เป็นชีวิตว่างมันก็เลยมีชีวิตว่างกับชีวิตไม่ว่างเรามีชีวิตที่ว่างเราจะไม่มีปัญหาคือว่างจาก self concept of self ไม่มีอัตตาอัตตนิยาไม่มีตัวกูไม่มีของกูเรียกว่าชีวิตว่างจากอัตตาอันหนึ่งเต็มไปด้วยอัตตาอันนี้ว่างจากอัตตามีอยู่สองอย่างเท่านี้ท่านก็เลือกเอา
So there are two kinds of life. There's the life which is hot, which bites its owner. And there's the life which is cool, which doesn't bite its owner. The life that is full of concepts of me, of I, of self, that life isn't void. But the life in which there is no concept or thought or feeling of me, of I, of self, that life is void. The life full of me and mine is hot, it bites its owner. The life which is free of me and mine is cool, it doesn't bite its owner. The free life of voidness is to be void of all self, all atta. Atta is the Pali word for self. To be void of attaniya, anything connected with self, or in short, me and mine. To be void of self and anything related to self, concerned with self, connected to self. Void of atta and attaniya, of me and mine. This is the life that is truly peaceful, free, cool. It's a life that can never bite its owner, because there's no more owner. So know the difference between these two kinds of life. The life of self and the life which is void of self. ความรู้สึกยึดถือว่ามีเส้นมีอัตตานั่นมันก็นำไปสู่ความรู้สึกที่เป็น selfishness มันกัดเจ้าของ selfishness มันกัดเจ้าของชีวิตที่ไม่มี selfishness ไม่มีกัดเจ้าของ This feeling of self or thinking about self leads to selfishness. All the selfishness in the world comes from the feeling of self, of having a self, thinking about me. And then there is selfishness. And it's this selfishness that bites its owner. Once there is selfishness, it bites in very terrible, horrible ways. But when there is voidness, there is no selfishness to bite its owner. เรามาพิจารณาตัวอย่างของสิ่งที่เกิดมาจาก selfishness สิ่งที่เกิดมาจาก selfishness ดูเป็นตัวอย่างทีละอย่าง We'll look at some examples of selfishness. We'll consider them one by one to more clearly see the results of selfishness, how it bites its owner. ความรักกัดเจ้าของโดยตรงบ้างโดยอ้อมบ้าง Love bites its owner, sometimes directly, sometimes indirectly. ความโกรธกัดเจ้าของ Anger bites its owner. ความเกลียดกัดเจ้าของผู้เกลียด Hatred bites its owner, the one who hates. ความกลัวก็กัดเจ้าของผู้กลัว Fear bites its owner, the one who is afraid. ความตื่นเต้นไปตามเหตุการณ์มันก็กัดเจ้าของ Excitement about circumstances bites its owner. อะไรเอาวิตกกังวลอนาคตก็กัดเจ้าของ Worry and anxiety about the future bites its owner. อะไรอาวรณ์อดีตหนหลังก็กัดเจ้าของ
longing after the past, missing the past, bites its owner. อิจฉาริษยาอิจฉาริษยากัดเจ้าของยิ่งกว่าสิ่งใด Envy bites its owner more than anything. ความหวงทั่วไปกัดเจ้าของ Jealousy, possessiveness bites its owner. มีความหึงทางเพศกัดเจ้าของ Sexual jealousy, jealousy about one's lover ตัวอย่าง bites its พอ owner. แล้วตัวอย่างพอแล้ว10 อย่างนี่ก็เหลือประมาณแล้วกัดเจ้าของ So these are enough examples. These 10 will clearly show you how selfishness bites its owner. ถ้าไม่มีอัตตาไม่มีอัตตาสิ่งเหล่านี้ไม่มี selfishness แล้วก็ไม่มีสิ่งเหล่านี้ If there's no atta, no self, then these 10 things won't exist. If there's no self, there's no selfishness, and then there's no way for these 10 things to happen. เราจงมาศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาทเพื่อรู้จักสิ่งเหล่านี้อย่างถูกต้อง So then we ought to study dependent origination in order to understand these things correctly. และเราจงปฏิบัติอานาปานสติเพื่อกำจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปให้หมดสิ้น And then we ought to practice anapanasati in order to thoroughly eliminate these things. ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการมาศึกษาและการปฏิบัติธรรมะที่เซ็นเตอร์ May you all be successful in your study and practice of Dhamma at the center. ขอบพระคุณท่านทั้งหลายที่อดทนเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยความอดทนมา2 ชั่วโมงแล้วขอบพระคุณ And we would like to thank you all for being good listeners. Thank you for enduring for over 2 hours. Thank you. ขอให้ประสบความสำเร็จมีความรู้มีการปฏิบัติมีผลของการปฏิบัติใช้ผลของการปฏิบัติให้ชีวิตนี้ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจงทุกท่านเถิด So may you be successful in your study, in your practice of Dhamma, in receiving the fruits of Dhamma practice, and in using those fruits beneficially so that life achieves its highest potential. ขอบพระคุณและก็ปิดประชุมวันนี้ Thank you once again, and that's the close of today's meeting.